Государственный танцевальный ансамбль «Каспий». Здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые поклонники лезгинского искусства. Сегодня мы собрались на благотворительном концерте, посвящённом одарённой, очаровательной нашей певице Жасмине Габибуллаевой. Жасмина около 10 лет она трудилась в нашем лезгинском театре. С каждым годом ежедневным трудом, репетициями, самообразованием развивала себя и свои способности, и актёрское мастерство. Жасмина Габибуллаева является также талантливой певицей. В её исполнении озвучены многие лезгинские народные и авторские песни. Сегодня, дорогие друзья, как вы видите, мы вместе с очаровательной нашей актрисой лезгинского театра Амалией Керимовой. Ваши аплодисменты, друзья. И мой соведущий, заслуженный артист Дагестана Руслан Первердиев. Спасибо. На сегодняшнем благотворительном концерте участвуют многие звёзды дагестанских эстрад. Сейчас хотим пригласить на сцену одну из них. Адан цӀийи манийрихъ эл, гьар са чӀавуз язва цӀигел. Шад манийри кутаз лувар, гьар югъ адан язва сувар. Дорогие друзья, вы в последнее время не часто её видите на сцене. Любимица всех нас, лезгинского нашего народа, народная артистка Республики Дагестан Сульгия Гаджиева. Народная артистка Республики Дагестан Сульгия Гаджиева. Сара Суледвах. Друзья, она говорит, у неё много учеников. Я говорю, что у неё много учеников. Вы знаете, что очень многих она учила. Но самый близкий ученик у неё сидит дома. Это её дочь. Замина Гаджиева. Я приглашаю её на сцену. У них дуэт. Вашими бурными аплодисментами. Гьуьрметлу лезги халкь, сагърай куьн иниз атанвай, куь къадамар сагъ хьурай, куь капар язавай гъилер сагъ хьурай. За са гаф лугьуда, я вас очень прошу, а гаф лагьана за куьтягьайла, вирида амин лагь. Хорошо? Хорошо? Я Аллагь, можно я скажу? И куьгьне хъфизвай йисахъ галаз и чи Жасмина вахан азар гьадахъ тухурай. ГьакӀ хьурай, къведай Новый год отмечатьдамаз чна цӀийи йис, 2018 провожатьдамаз, чи Жасмина вах вичин кьве кӀвачел къарагъна и сценадал атана чахъ галаз санал манияр лугьурай. Амин, я Аллагь. Сагърай лезги халкь. Сагърай, Замина, Замина Гаджиева. Микрофон кьуна гафар лагьана куьтягьайдалай кьулухъ лагьайтӀа жедани лугьуда. Сагърай вун. Чухсагъул. Сулия Гаджиева, народная артистка ва гьадан руш Замина Гаджиева. Чан сагърай виридан. 6 декабря в 2015 году Жасмина Габибуллаева попала в автокатастрофу. И после этого была вынуждена временно расстаться с театром. Амаля, тяжёлые дни все прошли. Если сегодня собрался зал, пригласили всех своих близких и родных, очень много исполнителей за кулисы, друзья, значит, всё хорошо. Мы надеемся на Всевышнего Аллаха, что всё у неё будет хорошо. Жасмин работала, как мы прежде сказали, в нашем театре. Она нам очень дорога, она в нашем ещё коллективе. Поэтому я хотел пригласить на сцену одни из самых близких людей нам и ей, это руководители нашего театра. Директор из нашего театра Эминовой Динара Мурадиновна приглашаем на сцену. И народного артиста Республики Дагестан, главного режиссёра нашего театра Мирзабекова Мирзабек Кадыровича. Вам слово, уважаемые. Динара Мурадиновна, подождите, самого главного мы забыли. Якобы забыли. Говорите. Гьуьрметлу тамашачияр. Квез нянин хийирар. Мирзабег Кадырович, заз аквазва, къе чи театрдин коллективдиз гзаф шад хьанвайвал, квезни шад хьанва. И гуьзел актриса, чи виридан рикӀ алай манидар Жасмина сегьнедилай акуна. Жасмина, чан руш, вун чи театрдин коллективди гьамиша чахъ галаз сад хьиз кьунва. Къе и рушан, и гуьзел рушан хайи югъ я, ваз мубаракрай, чан руш. Капар, гьуьрметлу дустар, чӀехи-чӀехи гурлу капар. Ваз чандин сагъвал гурай, ви кьиле авай мурадар вири кьилиз акъатрай, я Аллагь. И главное, ты помни, что то испытание, которое тебе послал Аллах, это временное явление, Жасмина. Ты сильная, смелая, красивая, талантливая девушка. Пусть череда счастливых лет, долгих счастливых лет сменит твоё нынешнее состояние. Счастья тебе, сагърай вун, чан руш. Гьуьрметлу дустар, куь рикӀел аламатӀа, сценада ина ихьтин кӀвалах хьайила чна концерт къалурна Жасминадиз, гьам вич галачир. Чна гьа вахтунда лагьана, чаз гьахьтин югъ акурай, чаз и сегьнеда гьам вич сагъ-саламат яз, исятда гуьзел яз икӀ. Ну, сифте сефер чаз аквазва, ша чна капар ягъин мад сеферда адаз. Им гьана сад лагьай гъалибвал я, гьа вичин туькьуьл кӀвалахдиз за исятда лугьуз жезвач, ам вуч туькьуьл кӀвалах ятӀа квез вирида чизва. ВикӀегьдаказ рикӀ са кӀевиз кьуна хьизди, гьам исятда сагъ-саламат яз ацукьна чахъ галаз исятда концертда иштирак авун, гьам гьадан гъалибвални я, чи гъалибвални, чи руьгьдин гъалибвал я, чи муьгьуьббатдин гъалибвал я, чи кӀанивилин гъалибвал я. Конечно, ада вичин са куьруь вахтунда къене чӀехи гел туна чи виридан рикӀера. Ролар гьикьван къванада 10 йисан къене, 2006 лагьай йисалай башламишна ада 10 йисуз кӀвалахна театрда къене, вири чӀехи пай главный ролар тир къугъвайбурни. Ну, чӀехи умудар авай адан, гьа умудар за чиз чи вири кьилиз акъатдайди. За инал исятда Жамила вахаз лагьана, чи ихьтин фикирар ава лагьана чна, Садакъат Керимова авайди чаз Бакуда чи 16 лагьай числодиз гьабурун концерт жеда, гьабур къведа иниз. Чаз гьабурун чӀехи тамаша эцигиз кӀанзава, Жасмина главный рольда къугъвада лагьана чи меслят хьанвай тир. Ну, за чиз гьа мурад чна кьилиз акъудда всё равно. Аллагьди кьилел ала, инал Динара Мурадиновади лагьайвал, чи умуд квайди я, гьам чахъ галаз къекъвезни хьиз, хъуьрез, чахъ галаз кьуьлериз исятда. Чи коллективдикай шаддаказ иштиракдай йикъар кьисмет хьурай. Сагъвал гурай ваз. Мы тебя любим, мы тебя ценим, мы тебя никогда никому в обиду не дадим, Жасмина. Мы тебя, весь коллектив, мы сегодня утром собрались, коллектив, значит, единодушно поддержали. Все её подруги, друзья, все её любят. Потому что, я же говорю же, она вот как человек оставила о себе такой яркий, хороший, большой-большой след. Это только начало. Поэтому вот твоя доброта, твоя человечность, твоя вообще вселюбие, вот всем, вот за короткую жизнь она никогда не ругалась ни с кем, никогда ничего плохого не говорила никому. Она такая светлая была, и светлая вот такая осталась она. Это самое главное, держитесь. Сагърай куьн. Спасибо, Мирзабек Кадырович. Гафар чи манидари лугьуда. Сагърай куьн. Мирзабек Кадырович, я думаю, что Жасмина са мани лагьайтӀа гьикӀ жеда? Са мани лагьайтӀа гьикӀ жеда? Къе чна, дустар, къе сольный концерт туш Жасминадин. Къе благотворительный концерт ятӀани, благотворительный концерт я лугьуз, машаллагь, ваз са шейни хьанвач. Вижеваз я. Кьве йисалай вилик икьван ерзавачир, къе гьадалайни иер хьанва. Гила са манини къагьлайтӀа квез, гьеле манияр мад авайди гуьгъуьна къведа, лап хъсан жеда, Жасмина. Сагърай, куь гурлу капаралди, Жасмина Габибуллаева. кьван галатна зун. Са юкъуз мад бахтавар хьанайтӀа зун, зи уьмуьр залаз багъишда. Бахтсуз уьмуьрдилайни рекьин хъсан я, вучиз кьван галатна зун. Вучиз фикирар ийизвай гъил вахт жеда, гъам-хажалат чавай яргъал жедач. Вучиз кьван галатна зун. Вучиз фикирар ийизвай гъил вахт жеда, гъам-хажалат чавай яргъал жедач. Вучиз кьван галатна зун. РикӀе гъам ава, за гьарайзава, амач зи рикӀе са гьевес. Гьана дуьньяди туна зун пашман, вучиз кьван галатна зун. РикӀе гъам ава, за гьарайзава, амач зи рикӀе са гьевес. Гьана дуьньяди туна зун пашман, вучиз кьван галатна зун. Вучиз фикирар ийизвай гъил вахт жеда, гъам-хажалат чавай яргъал жедач. Вучиз кьван галатна зун. Вучиз фикирар ийизвай гъил вахт жеда, гъам-хажалат чавай яргъал жедач. Вучиз кьван галатна зун. РикӀе гъам ава, за гьарайзава, амач зи рикӀе са гьевес. Гьана дуьньяди туна зун пашман, вучиз кьван галатна зун. РикӀе гъам ава, за гьарайзава, амач зи рикӀе са гьевес. Гьана дуьньяди туна зун пашман, вучиз кьван галатна зун. Вучиз кьван галатна зун. Вучиз кьван галатна зун. Жасмина Габибуллаева. Гьуьрметлу тир тамашачияр, зани квез са кьве гаф лугьун. Квез виридаз чӀехи тир чухсагъул, квез чандин сагъвал хьурай. Куь рикӀ гьамиша шаддиз хьурай. Я Аллагь, гьар садан кӀвале жедай шадвилер хьурай. Чи пашман йикъар гьа ихьтинбур хьурай. Чан сагъ хьуй куьн, къе зун атана поддержка авуртӀа. Чухсагъул квез. Жасмина, валлагь, манини хъсан лагьана. Вири хъсан, а манидавай гафар заз гьич хуш атанач. Вучиз ятӀа чида ваз? Къенин мярекат шад мярекат я. А вири кӀвалахар хьана алатдайбур я. Къенин къалай кьулухъ вири чӀуру кӀвалахар ваз къвезвай, гьи къенин концертдал алатрай. Выгляд... Я чан хала, ам конвертда ваз гъида ман. Анал за и чӀал чидач, са ящик эцигда, гьаман гахчуда Жасминадихъ галаз санал. Сагърай куьн вири. Спасибо, спасибо тебе. Дорогие друзья, к нам в последнее время часто с Азербайджана приезжают наши сёстры, братья, исполнители прекрасные, солисты группы «Сувар». Сегодня приехала со своим прекрасным дуэтом с нашей дорогой Жасминой наша сестра, моя сестра, самый близкий человек лично мне. Это наша Джамиля Залова. Ваши аплодисменты. Квезни хийирар, чан жуванбур, чан хайибур, чан кӀанибур. Вуч хъсан са юкъуз чун къе чун кӀватӀ хьанва инал. Заз пара кьван кӀани я, пара кьван хуш я хьи, квехъ галаз къе зунни инал санал ала, Русланахъ галаз тем более. Я руш, цуьбурни куьбур хьана хьи мад. Цуьбур, куьбур, вуч разница ава, чан стха? Чан Жема, вуна лагьайвал жеда. Заз кӀандай Жасминадиз эвериз сценадал, если возможность аватӀа. Жасмина Габибуллаева. За Бакуда пара кьван чими саламар гъанва Жасминадиз. Квез чизва хьи, Жасмина чаз жи «Сувар» ансамблдиз пара кьван кӀанзавай руса солистрикай сад я. ГьакӀ хьайила жи чӀехи Седагет Керимовади пара кьван саламар ава. Ам къе инал хьана кӀанзавай, амма са ихьтин возможность хьанач къе къведай, иншаллагь. Ада вичин саламар ракъурна ва чуьквер ракъурна Жасминадиз. Я тебя поздравляю, моя дорогая. Зазни Жасминадиз къе са цӀийи дуэт жервал я. Гафар, чӀалар Седагет ханум Керимовадинди я. Музыка Намик Кязим. «Уьмуьр туш». Пара кьван сагърай. Инсандиз гьамиша Аллагьдивай за, Жасмина, за ваз Аллагьдивай чандин сагъвал тӀалабзава, чан вах. Аллагь куьмек хьурай ваз. РикӀ кӀанзавайди я. Амма вири шейэр Аллагьди и чаз дуьньядал ганвай паяр я, валлагь. Аллагьди квез чандин сагъвал гурай. Квез акьван чӀехи рикӀ ганва хьи Аллагьди. Гьам бес я, валлагь, чаз. Сагърай, Жамиля Залова. Жасмина, икьван хъсан мани лагьайдалай кьулухъ за вун хтухун тавуна жедач, вах. Сагърай. Почему мы встретились вот так? Почему мы встретились вот так? Гьа, гьикӀ жеда, дерт предупреждать тавурла. Жамиля Залова. А сейчас приглашается на сцену известная певица, прекрасная исполнительница лезгинских песен Седакъет Саидова. сагъ хьуй. Сагърай. Зазни къе Жасминадиз чандин сагъвал виридалай герек тир, тӀалабзава. Вичиз къе инал лагьанвай кьван хъсан гафар, Аллагьдивай авунвай тӀалабунар Аллагьдиз ван хьурай. Къе вичин дидедиз хайи югъни рикӀин сидкьидай мубаракзава. Сагъвал гурай вичиз Аллагьди, сагъ хьуй куьн, играмибур. Амин, амин. Чухсагъул, Садакъат Саидова. Сейчас слово предоставляется известному исполнителю лезгинских песен Омару Меликову. Встречайте с бурными аплодисментами! Амар Меликов. Спасибо. Ай, машаллах. С большим удовольствием объявляю нашего брата, хорошего аранжировщика, прекрасного человека с народным голосом. С Махачкалы к нам присоединился наш брат Малик Мустафаев. Встречаем, друзья. Малик Мустафаев. Спасибо. Спасибо, Малик Мустафаев. Друзья, многие годы тому назад в Москве, в Кремлевском дворце, я очень полюбил одну песню, и была очень интересная певица. Долгое время, скажу честно, целый концерт я смотрел, я слушал её песню «Джейран». Но сегодня она приехала с другим репертуаром. Наша очаровательная, с прекрасным голосом. Тамила Хидирова приехала к нам. Ваши аплодисменты, друзья. Спасибо, Тамилочка, тебе. Ван я вичин суьгьуьрдин ван, яб гайибур жезва гьейран. Квахьда дерт, гьам, квахьда гьижран, Эльмиради лугьудайла. На сцену приглашается талантливая актриса Лезгинского театра и прекрасная вокалистка Эльмира Караханова. Уважаемые гости, дорогой зритель, самый преданный, самый лучший, вам огромное спасибо. Вы потратили свои финансы на благотворительность. Сегодня приятный день. Несмотря на все наши невзгоды, неприятные дни, которые сталкиваются в нашей жизни с нами, есть среди них и весёлые дни, как сегодняшний день. Иногда грустно, но весёлость в том, что вы все, как один, пришли сегодня здесь, в этом зале. Спасибо вам огромное за ваши аплодисменты. Ваши аплодисменты нас, исполнителей и актёров, делают вот какие мы есть, каких вы нас видите. Я с огромным удовольствием хотел поблагодарить здесь сегодня видеостудию «Гияр». Ребята, спасибо вам огромное. Братья Исмайловы, спасибо вам огромное за ваши вот видео, которые с нами пойдут долгие, долгие годы. Я знаю, что вы оказали сегодня очень многие свою помощь, но их мы поблагодарим чуть-чуть в конце. Спасибо, друзья. А сейчас я хотел пригласить на сцену заслуженную артистку Республики Дагестан Бесханум Гюльмагомедова. Встречаем. Танцевать никто не хочет? Давайте веселиться сегодня, дорогие друзья! Яша! Вам желаю верности, сохранить до старости, мудрости, терпения, в семье уважения. Вам желаю верности, сохранить до старости, мудрости, терпения, в семье уважения. Свадьба — это торжество, свадьба душ твоих родство. Это праздник для сердец, ты святой обмен и конец. Свадьба — это торжество, свадьба душ твоих родство. Это праздник для сердец, ты святой обмен и конец. Свадьба — это торжество, свадьба душ твоих родство. Это праздник для сердец, ты святой обмен и конец. Свадьба — это торжество, свадьба душ твоих родство. Это праздник для сердец, ты святой обмен и конец. Добрый вечер, дорогие друзья, дорогие мои уважаемые дербентцы, наши горожане, гости, которые приехали сюда к нам. Хочу сказать вам всем огромное спасибо за то, что пришли сегодня на этот концерт поддержать нашу очаровательную, обворожительную нашу девочку, нашу Жасмину. Сегодня ведь у неё, оказывается, день рождения. Я здесь поменяла песню, потому что у нас все грустные песни получились. Думала немножко вас подбодрить. Желаем ей крепкого здоровья, долгих лет ей жизни, дорогие мои. Испытания — это всегда есть испытания. Испытания нас делают сильнее. То, что нас не убивает, дорогие друзья, делает нас сильнее. Я вижу, у нас, по-моему, был концерт, мы её поддерживали, но она намного стала выглядеть лучше. Мы надеемся, с помощью Всевышнего Аллаха в следующем году она встанет на ноги и будет участвовать здесь, на этой сцене, дорогие друзья, вместе с нами. Вместе с нами на этой сцене. И я надеюсь, вы все придёте, поддержите её, как сегодня. Сегодня у нас зал огромный, наполнен людьми. Я заходила туда, там стояли человек 50, если не больше, они там мёрзли, их не пропускали. Я попросила, чтобы их пропустили. Я говорю: «Пропустите, пожалуйста, пусть сидят. Если местов нету, пусть стоят. Раз народ пришёл, им хочется, они хотят видеть, но дайте им эту свободу». Всем вам добра, мира на нашей земле, дорогие мои. Будьте счастливы. Ну, друзья, давайте я одну песню спою, если вы согласны со мной. Да, да, да. Я как-то постарался в список себя туда. Никак у меня не получается по-другому. Специально для вас одна из новых песен, очень интересная, лезгинка. Поехали. Спасибо. Атана мад. Друзья, знаете, почему мы называем вас, я неоднократно говорил об этом, Амаля, преданным зрителем? Последние годы, последнее время зритель, несмотря на время, приходит в этот зал и до конца сидит. Сидят, да. Да, сидит и наблюдает, кто будет следующим, кто будет следующим. За кулисы много сюрпризов. Очень много у нас наших друзей приехали с Махачкалы, наши юждаговские. Имейте терпение. Жасмина не каждый год делает, правда, это я говорю не сольный концерт, это мы ей подарили сегодняшний вечер. Спасибо вам огромное. Почему она сюда вышла, я, правда, не знаю. Потому что я хочу пригласить на эту сцену народную артистку Дагестана Зарифа Кухмазова. артистка Республики Дагестан Зарифа Кухмазова. Спасибо большое. Я хочу сегодня поздравить нашу Жасминочку с днём её рождения. И хочу вам сказать огромное спасибо, что вы сегодня, каждый отдал свою частичку сердца ей, согрел её сегодня. И мы то же самое. Певцы, которые вышли в этот день ей поздравить, чтобы принести ей большую радость. Я думаю, что мы все желаем ей того, чтобы к следующему дню рождения она была с нами на ногах, чтобы вот эти все боли у неё прошли, чтобы она стояла, пела, не то что пела, да лезгинку чтоб плясала. Спасибо. Счастья всем! Спасибо. Сейчас я хочу пригласить ещё одну молодую исполнительницу, Марина Миголь. Добрый вечер. Браво! Марина Миголь! Спасибо. Какое прекрасное исполнение. Спасибо тебе, Мариночка. Гьеле вич жегьил я, гьеле я жаван. Цуьк акъудда, гьелбет, бахтуни адан. Шадарзава эллер манийрал вичин, хуш я и чи гуьгьуьлдиз Фатимадин ван. Иштирак авунани чи Демина, са мани лагь и межлисда, Эмина, манийралди жуван вири шад ая, чи гуьгьуьлар гъамаркай азад ая. Агь, Амалиядиз гила гьевес атанва. Концертдин юкьвал алатайдалай кьулухъ шиирар кхьиз башламишна. Это чтоб наш зритель не уснул. Какой уснул? Гьазат экъечӀда чи театрдин и сегьнедиз экъечӀда жегьил актрисайрикай кьвед. Виридалай чи рикӀ алай чи вахар Фатима Фейзуллаева ва Эмина Вагабова. Буюр. Няни хийирар, гьуьрметлу тир тамашачияр. Квез зурба чухсагъул, къе атана чи Жасминадиз шадвал гузва. Куьн акурла гьадан рикӀиз лап шад жезвайди. Заз Жасмина вах, ваз четин туштӀа, сценадал ша. Санал кӀвалахна вуна, санал вахар хьиз чаярни хъваз ацукьна. Санал вахар хьиз ишехьай вахтарни хьана. Заз къе и шад югъ, дидедиз хайи югъ, ваз рикӀин сидкьидай мубарак ийиз кӀанзава, зи вах. Вах, чандин сагъвал гурай. Ваз Аллагьди, я Аллагь, вун Аллагьди кӀвачел акьалдур хъурай, зи вах. Ваз къенин вун хайи югъ мубарак хьурай. Къуй ви рикӀе авай вири мурадар кьилиз акъатрай, я Аллагь. Ви авай са баладикай ваз шегьерар хьурай. Ви дидедизни лап зурба чухсагъул лугьуз кӀанзава. Ихьтин четин вахтара валай гъил илят авуна, гьамиша ви патав гайи. Сагъвал гурай. Рушаз вичин кьве кӀвачел къекъвез, гьа и сегьнедал чаз манияр ийиз, чи рикӀер шаддай юкъар чаз акурай, я Аллагь. Сагърай. Вири дидейриз бахшнавай мани, диде. Ай, молодец, Амина. Дух немножко подняла. Сейчас я хочу пригласить на сцену известную певицу с доброй душой, очаровашку нашу, Фатиму Аллахвердиеву. Встречаем бурными аплодисментами, пожалуйста. Сагърай, чи гьуьрметлу тир чи лезги халкь, куь чан сагърай. Къе чи Жасмин вахаз куьмекдиз атанва. Куьне къе гьикӀ гьар са гъил гана куьмекдиз атанватӀа концертдиз. Вичиз Аллагьдикай куьмек хьуй, я Аллагь. Следующий концертда вичи кӀвачел къарагъ хьуна, чаз концерт гудай югъ мураддик къарагъ, я Аллагь. Куь виридан чан сагърай. Фатима Аллахвердиева. Спасибо. Спасибо, друзья. Дорогие друзья, у нас, среди нас Был очень великий композитор, его звали Падижах Кеберов, покойный ещё. Очень много песен мы исполнили его. Он после себя оставил не только красивые песни для нас, но и своего прекрасного сына, большого профессионала, музыканта, гитариста. Я хотел представить слово нашему дорогому Рамешу Кеберову. И ваши аплодисменты, давайте мы его встретим. И вы попадёте в мир прекрасной музыки. Спасибо. Ай, браво! Рамеш Кеберов, специально для вас. Спасибо. Спасибо, дорогой. Спасибо. А сейчас хочу на сцену пригласить солиста группы «Каспий» Эрика Эрзиханова. Пожалуйста. Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тир халкь. Чан сагъвал гуй чи Жасмина вахаз, хайи югъ мубаракрай, Аллагь куьмек хьурай вичиз. Сагърай куьн вири. пачарада. Руш ава чи арада, агъзур назун чарада, агъзур рушар арадай, вун лугьузвай кӀиш, зи рикӀ алай лезги руш. Агъзур рушар арадай, вун лугьузвай кӀиш, зи рикӀ алай лезги руш. Зи рикӀ алай лезги руш. Вилера шел атана, лугьумир эл атана, хтӀа зун хъел атана, зи рикӀ алай лезги руш. Вилера шел атана, лугьумир эл атана, хтӀа зун хъел атана, зи рикӀ алай лезги руш. Я мекьи руш, векьи руш, зи лезги руш, мекьи руш, лап чи мехъер мус хьурай, зи рикӀ алай лезги руш. Я мекьи руш, векьи руш, зи лезги руш, мекьи руш, лап чи мехъер мус хьурай, зи рикӀ алай лезги руш. Зи рикӀ алай лезги руш. Ам вуж тир сагърай лагьайди? Молодец, гена са касди сагърай лагьана адаз. Гьа куь и залда авай чкун чна ам тунва эхирдиз. Къенин мярекатдин. Друзья, Мне Мне даже не хочется читать. Уважаемые друзья, сегодняшний благотворительный концерт, посвящённый Жасмине, подошёл к концу. Спасибо, что вы пришли и поддержали её. Да слушай, говори, они щас встанут, уйдут. В этот трудный момент. Друзья, я вам скажу, что сейчас мы очень хотим попросить Жасмину спеть ещё одну песню. Скажу почему. Она не хотела. Это просьба нас. Мы её просим, коллег. Вы с нами согласны? Но прежде чем попросить Жасмину выйти на сцену, я хочу поблагодарить за все последние сценарии, которые происходят на этой сцене, за сегодняшнюю работу заслуженного учителя Республики Дагестан, поэта нашего дорогого нам всем друга Азиза Мирзабекова. Ваши аплодисменты в адрес нашего дорогого Азиза Мирзабекова. Хочу поблагодарить видеостудии «Гияр». Огромнейшее вам спасибо, ребята, братья, друзья. Телеканалы «Юждаг», «Эксклюзив», «Рубас», «Каспий», рекламное агентство «Интеллект». Спасибо вам всем огромное. Но первое, большущее спасибо вам, дорогие зрители. Не было бы вас, не было бы ничего на этой сцене. Низкий вам поклон. Спасибо вам за ваш труд, за ваши аплодисменты, которые вы никогда не жалеете нам. Ну а сейчас я хочу пригласить Жасмину на сцену. Спасибо огромное вам. Низкий вам поклон. Чухсагъул квез виридаз, куь чан сагъ хьурай, Аллагь рази хьурай квелай. Куь гъилер, кӀвачер сагърай, къе атана зун поддержка авурда. Чухсагъул, зи лезги халкь, чан сагъ хьуй куь виридан. Куь виридан кӀвале шадвилер хьурай, я Аллагь. Амин. Спасибо. До новых встреч, друзья. Спасибо.